الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Вай дӀадахча кӀирнах долийна жайна дара иза, гӀиллакхашах лаьцна дуьйцуш долу жайна дара иза. ДӀадахча дарсехь вай дийцира салам даларх лаьцна. Тахана цу салам даларх лаьцна, куьг даларх лаьцна, маракхетарх лаьцна, тӀаккха бат яккхарх лаьцна, чувеача стаг я хьалагӀаттарх лаьцна, цунах лаьцна хьахор ду вай, إن شاء الله تعالى. فصل, боху Ибн Ӏакъило, дакъа ду хӀара вай доьшуш долу дакъа: والمصافحة مستحبة بين الرجلين. Куьг далар, салам лучу хенахь куьг далар, иза суннат ду шина стагана юккъахь. Иштта, масалан, шина зудчунна юкъахь ду цара вовшах салам лучу хенахь. И суннат хиларан далил хӀун ду те аьлчи, Къатадас боху, ас элира Анасе: أكانت المصافحة في أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم؟ Куьг далар пайхамаран сахьабашна юккъахь дарий и лелар, иштта лелаш дарий царна юккъахь? قال, Анаса элира: نعم, хӀаъ, дара аьлла. ХӀара хьадис Бухарис дийцина. Иштта КаӀб ибн Малика дех дийцарехь боху, ша маьждиг чу ваьлчи, шена дуьхьал хьалагӀеттира ТӀалхьат ибн ӀубайдиллахӀ, сихвелла вогӀуш, حتى صافحني, хьа а веана, соьга куьг делира цо. Цо соьга куьг делира. Иштта Анаса дуьйцу: لما جاء أهل اليمن, Йеменера нах баьхкинчу хенахь, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: قد جاءكم أهل اليمن. Йеменера охӀла баьхкина шуна, Йеменера бахархой баьхкина шуьга. وهم أول من جاء بالمصافحة. Уьш дуьххьара куьг делларш бу. Куьг даларо вовшах юккъахь марзо хуьлийта, вовшах юккъахь барт хуьлийта, куьг луш хилча. Шинне куьйгаца дала а мега, масалан, куьг, цхьа куьг шин куьйгаца хьалаца а мега, цхьа куьг дала а мега, шиъ иза а мегаш хӀума ду. ولا تجوز مصافحة النساء الشواب. Кегий зударий, цаьрга куьйгаш дала мегаш дац. لأن ذلك يثير الشهوة. ХӀунда аьлча зударшка куьйгаш даларо цо стеган дегӀан безам меттахбоккхур бу. Иза мегаш дац. Зударшка куьйга дала мегаш ца хиларан далил, иза пайхамаран хьадис ду: لأن يطعن في رأس أحدكم بمخيط من حديد خير له من أن يمس امرأة لا تحل له, аьлла. Шайн коьртах эчиг маха Ӏоттийтар гӀолехь ма ду шуна, шена хьанал йоцуш йолу зудчунна куьг лучул а, цунах хьакхалучул а. Иштта Ӏаишат боху: ولا والله ما مست يد رسول الله صلى الله عليه وسلم يد امرأة قط. ХӀан-хӀа, валлахӀи, элчан куьг цкъа а хьакхаделла ма дац зудчун куьйгах. То есть хийра зударий бу-кх уьш. غير أنه كان يبايعهن بالكلام. БайӀат дечу хенахь, масалан, вайна хаьа-кх, боьрша наха байӀат дечу хенахь куьг куьйгах тухий байӀат дой. Зударшца байӀат дечу хенахь пайхамар къамелаца хуьлуьйтура иза. Иштта пайхамара аьлла: إني لا أصافح النساء, аьлла. Ша зударшка куьг луш вац, аьлла. ТӀаккха муаллифо, жайна яздинчу Ибн Ӏакъило элира: кегий зударшка куьг дала мегар дац аьлла. Цхьаверг кхета там бу, тӀаккха баккхий зударшка мегар ду-кх иза аьлла. Баккхий зударшка мегар дац, чӀогӀа дерг Ӏелимнехан дешнашна юкъахьа, иза я баккхийчаьрга, я кегийчаьрга куьг дала мегаш ца хилар ду. Иза хаьржина и дош Ибн Таймияс. ولا بأس بالمعانقة. И вай буьйцуш болу зударий хийра зударий бу. Шен йиша а яц, нана а яц. Цаьрга, масалан, куьг дала, маракхета мегаш ду. ولا بأس بالمعانقة. Иштта хӀума дац хьуна маракхетарца а. То есть хӀума дац хьуна маракхетарца аьлчи, то есть мегаш ду хьуна иза бохург ду. Суннат ду ца боху цо, иза мегаш ду хьуна боху. Маракхетар мегаш ду, тӀаккха мегаш хиларан далил Джабиро боху. Цо дийцина долчу хьадисехь, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг, пайхамар сахьабашах, Шам-махкахь вара иза, цига мусафир вахана. Цул тӀаьхьа Ӏабдуллах бин Унайс, цо элира: «И суна дуьхьал аравелира, فاعتنقني, цо маравеллира со. Цо маравеллира со», аьлла, пайхамар сахьабичо. Иза ШаӀбис боху: «كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يتصافحون». Пайхамар асхьабаш вовшах куьйгаш лора цара. «وإذا قدم أحدهم من سفر عانق صاحبه». Церах цхьаъ ваханчера хьавеача, мара а кхетара уьш. ТӀаккха цхьаболу Ӏелим наха, къади Абу ЯӀла санна, цара цӀахь валахь, ваханчера хьавеана валахь, муьлххачу хьолехь маракхетар мегаш ду боху. Цхьаболу Ӏелим наха именно ваханчера хьавеача, тӀаккха кхетар дика ду боху, маракхетар. Амма цӀахь хьуна гуш волу стаг, цуьнга салам даларца кхачам, салам делла, куьг даларца кхачам бийр бу аьлла. Маракхетар доцуш. ТӀаккха иштта, масалан, хьуна газа адам дукха хан яьлча, гича маракхетар иза мегаш ду. Ткъа даим хӀинца хӀора дийна гуш волу стаг, цунна мараветталар иза лелла дац, иза цхьаболу Ӏелим наха макрухӀ лаьрра, иза нежелательно лаьрра. «وتقبيل الرأس», боху цо. Иштта хӀума дац хьуна корта тӀе бат яккхарх. Корта тӀе бат яккхар иза мегаш хӀума ду хьуна боху. ТӀаккха Ӏаишат деха дийцар ду, Дала цунна хьокъехь аяташ диссинчу хенахь, пайхамар аьлла-кх: «أبشري يا عائشة», аьлла. «Кхаъ бу хьуна, хӀай Ӏаиша, فإن الله قد أنزل عذرك», АллахӀ Дала хьо бехказъеш, хьо кӀелхьарйоккхуш, хьо цӀанъеш, хьуна бехказло йоссийна хьуна Дала, аьлла. Цул тӀаьхьа Дала диссийна аяташ дийшира цо. ТӀаккха Ӏаишат дас-нанас элира: «فقبلي رأس رسول الله», аьлла. Яле элчан корта бат яккха цига, аьлла. Цо гойту вайна иза мегаш хӀума хилар. Иштта ИсмаӀил ибн Исхьакъ ас-Сакъафис боху, ас хаьттира имам Ахьмаде: «Стаг кхечу стагана коьрта тӀе бат яккха мегий, я куьйга тӀе бат яккха мегий?» аьлчи, мега элира цо. Цундела Ӏелим стаг хуьлийла иза, да-нана хуьлийла иза, церан коьрта тӀе бат яккхар иза мегаш хӀума ду. ТӀаккха Ӏарбошна юкъахь къаьсттина чӀогӀа лелаш хӀума ду иза, даьржина хӀума ду иза. Амма вайна юкъахь дукха хьолахь иштта нанна коьрта тӀе бат яккхар иштта лелаш хӀума ду. «واليد», иштта куьйга тӀе бат яккхар мегаш ду, муьлххачу нахана, «لمن يكون من أهل الدين», динах валахь и стаг, дин лелош дика стаг валахь, «أو العلم», я Ӏелим стаг валахь, «أو كبر السن في الإسلام», я бусулба динехь кхиъна хаза воккха стаг валахь. То есть бусулба а волуш, хаза хенара бусулба стаг валахь иза. Цунна а куьйга тӀе бат яккха мегаш ду боху. То есть хьарам дац иза. ТӀаккха и мегаш хиларна дуккха а сахьабашкара, табиӀинашкара даьхкина шорта далилаш ду, асараш ю. ТӀаккха Ибнул АӀраби бохуш волу Ӏелим стаг, цо яздина шен Рисалат аьлла жайни чохь, Мухьаммад ибн Ӏалис дуьйцу шен шайхера, СаигӀ олуш волу. Цо элира, тхоьга Хьасано дийцира, Хьасанул Басрис. Цо элира, соьга Хьусайнул ЖуӀфис элира, Суфьян бин Ӏуяйна воккха мухьаддис ву-кх иза. Имам ШафиӀи, имам Ахьмади, церан шайх. Цо шен куьйга тӀе бат яьккхира аьлла. Цундела куьйга тӀе бат яккха мегаш ду. Вай ма-аллара, Ӏелам стаг валахь, воккха стаг валахь, тӀаккха динехь стаг валахь иштта. Амма иза гуттар цигахь Ӏелам наха бехкамаш хӀоттабо, цхьаболчу Ӏелам наха мегар дац аьлларш а бу, нежелательно ду бетте бат яккха, бетте баса куьйга тӀе бат яккхар. Нежелательно ду аьлларш а бу, мега аьлларш а бу. Мега аьллачара бехкамаш хӀоттабо. И хӀун ду? Цу Ӏелам стага шена Ӏадат дан ца деза иза. ТӀаккха куьг сразу дӀа а кховдош шена бат яккха. Шен куьйгах нахе беркат оьцуьйтуш санна. Иза вайн тахана цхьаболу суфиш деш гуш долу хӀума ду. Воьдуш лаьттачохь сразу куьг дона иштта хьа а дерзадайа, церан мел кӀел хьуш иштта дӀавоьду иза, вукхара дӀа тӀе а бетталуш баттанаш йохуш. Иштта хӀума лелла дац сахьабашна юкъахь. Цундела иза Ӏадат дина лела везаш вац и цунах. ШолгӀа болу бехкам ма, иза ахь и куьйга тӀе кхечунна бат яьккхича, цхьа куралла цунна даг чу йогӀур йолуш хӀума хила ца деза иза. Куралла хир йолуш бахьана далахь иза, тӀаккха мегаш дац иза. Иштта, масала, и бат яккхаро куьг далар бохуш долу суннат дӀадоккхур далахь, дохор далахь, тӀаккха мегаш дац иза. Цхьаболчу наха хӀун до, иза Ӏелам стаг валахь, иза лоруш стаг валахь, цунна куьйга тӀе бат йоккхий кхачам бо. Хотя салам далар, салам деллачул тӀаьхьа куьг далар, иза суннат ду, цу бат яккхарал а. Цундела имам Ахьмадс мегар ду аьлла, Ӏелам стаг иштта волчун куьйга тӀе бат яккхар. Иза наггахь хила дезаш хӀума ду, иза даим Ӏадат дина, постоянно лело дезаш хӀума дац иза. Иштта, масалана, коьрта тӀе бат йоккху цхьаболу Ӏарбошна юкъахь лела хӀара хӀума дукха хьолахь. Шайх цхьаъ гичи, тӀе а воьдий, цунна коьрта тӀе бат йоккху, куьйга салам ца ло. То есть салам-м ло, куьйга вовшах куьг ца туху. Иза дика дац, хӀунда аьлча деккъа коьрта тӀе бат яьккхина Ӏад Ӏар. Коьрта тӀе бат яьккхичи, куьг а дала деза, хӀунда аьлча куьг далар и суннат ма ду. И хьалха даккха деза. Амма беснеш тӀе бат алар, масалан, вайна юкъахь лелаш хӀума дац иза, юха Ӏарбошна юкъахь чӀогӀа лела иза, масалан, дуьхьал кхетчи, иштта вовшаха бесне тӀе бат йоккху цара, воккхачо а, жимачо а, иштта лелаш хӀума ду-кх иза царна юкъахь. ТӀаккха иза Ӏаддита дезаш хӀума ду. ТӀаккха и Ӏадаташ а уьш Ӏаддита дезаш, дӀакъахка везаш хӀуманаш ду уьш. Царна юкъахь и далахь, хӀунда аьлча сахьабашна юкъахь лелла дац иштта долу хӀума. Шен, масалан, йоӀан, жима йоӀ, жима кӀант, царна бат яккха мегаш ду, иза проблема йолуш хӀума дац. Шен, масалан, жима беран, тӀаккха шен вешин беран, масалан, бесне тӀе бат яккхар хӀума дац. Амма баккхий болчарна, уже баккхий хиллачул тӀаьхьа, цигахь бесне тӀе бат яккхар иза, нагахь санна цхьа вочу хӀумане саг вуьгур валахь, дика дац иза. Ӏаддитар гӀолехь ду олу. Йоккха йоӀ ю, масалан, воккха кӀант ву, масалан, бесне тӀе бат яхар. ЙоӀан, масалан, йоккхаш хилчи, иза коьрта тӀе бат яккхар ду. ТӀаккха вай кегий долуш бераш хьосту, даккхий хилча цхьа Ӏарбошна юкъахь санна, коьрта тӀе бат яккхарий, цхьа хӀумаш лелор вайна юкъахь дац иза. Я берашна, то есть я кӀенташна, я йоӀашна. ТӀаккха я иза стаг, масалан, цхьа лелор вайна тӀедожийна хӀума дац, мегаш хӀума ду иза, то есть хьарам дац кхунна иза. Мегаш хӀума ду кхунна иза. ТӀаккха тхойна юкъахь и хӀума лелаш дац, оха и ца леладо аьлла стаг и Ӏаддитчи, хьарам ду а ца бац цо, просто Ӏаддитича, цхьа а цунна къа долуш хӀума дац цигахь. ويستحب القيام للإمام العادل. Суннат ду хьалагӀаттар нийсо еш волчу имаман, والوالدين, ден-нанна хьалагӀаттар, وأهل الدين والورع, динехь болчу нахана, Делах кхоьруш болчу нахана хьалагӀаттар, والعلم, Ӏелам нахана хьалагӀаттар, والكرم, лераме болу комаьрша болчу нахана хьалагӀаттар, والنسب, тӀаккха нахана юккъахь цхьа меттиг йолуш, хьал долуш, хьал бохург ду, цхьа шен лерам болуш, авторитет йолуш волу стаг эр ду-кх, лераме волуш волу стаг, цунна хьалагӀаттар. Иза мегаш хӀума ду, ولا يستحب لغير هؤلاء, уьш боцчарна, кхечарна мегаш дац иза. То есть мегаш дац аьлча нийса хир дац, уьш боцчарна, кхечарна хьалагӀаттар суннат дац. Иштта аьлча нийса ду иза. ХьалагӀаттар бохуш дерг кхаа декъе декъалуш ду шариӀатехь. Дуьххьарниг قيام على الشخص, стагана тӀехӀоттар, тӀехӀоьттина латтар, стаг вахийна а волуш, цунна дехьа-сехьа, масалан, я тӀехьа, я хьалха дӀа а хӀиттина нах латтар. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг قيام إلى الشخص, цхьа стаг хьавогӀучун цунна дуьхьал хьалагӀаттар, цунна дуьхьал воьдуш хьалагӀаттар. КхоалгӀаниг قيام للشخص, стаганна цунна хьалагӀаттар. Амма дуьххьара дерг, масалан, стагана тӀехӀоьттина латтар. Иза, и вазвеш, масалан, хьалха цхьаболу паччахьаш хӀун деш хилла, уьш хевшина Ӏаш хилла, церан гондахь болуш нах дӀа а хӀиттий лаьтташ хилла. Иза мегаш ца хилла. ТӀаккха Джабирс дийцина долчу хьадисехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен лазар лоруш, и лазар долуш вара, цуьнца ламаз деш тхо цунна тӀаьхьахӀиттина. Пайхамар вахийна вара. Абу Бакар нахе пайхамаро деш долу такбир дӀакхачош вара. Пайхамар тхоьга хьа а вирзина, тхо дӀахӀиттина карийра цунна. Пайхамар вахийна ву, тӀехьа лаьтташ берш дӀахӀиттина бу ламазехь. Пайхамар ишар йира ваха ховша аьлла. Шаьш ваха хевшина боху. Пайхамар ма-дарра ваха а хевшина ламаз дира оха. Ламаз дина ваьлча, пайхамар элира: «إن كدتم آنفا لتفعلون فعل فارس والروم». Аша римлянаш, персаш санна хӀума дан герга бара-кх шу аьлла. Цара хӀун до? Церан паччахьий ваха хевшина хуьлу, а уьш ша дӀа а хӀиттий лаьтташ хуьлу. «فلا تفعلوا», иштта хӀума ма де. «ائتموا بأئمتكم», шайн имамаша деш дерг де. «إن صلى قائما فصلوا قياما». Цо дӀа а хӀоьттина ламаз деш, дӀа а хӀоьттина ламаз де. «وإن صلى قاعدا فصلوا قعودا». Вахийна цо ламаз дичи, ваххий ламазаш де. Нававис боху, хӀокху хьадисехь нахью ду. Нагахь санна стаг, хьалхара стаг, иза вахийна волуша, вуьш, цуьнан гондахь болу кегийрхой, цуьнга хьовсуш берш, цунна тӀаьхьа богӀуш берш, уьш дӀа а хӀиттина латтар. И вазвеш. Иза мегаш дац. Амма, нагахь санна и стаг ларвеш хӀума далахь цигахь. Примерно, и ларвеш охрана ю-кх иза. Бусулбанийн амир я имам, масалан. Иштта меттехь и ларвар, иштта меттехь дӀахӀоттар, иза мегаш ду. ТӀаккха МугӀират ибн ШуӀба, пайхамар хиъна Ӏаш волуш шен шаьлтанца дӀахӀоьттина лаьтташ хилла иза. Цо магар гойту. Вуьшта цхьа а хьашт доцуша, хӀара вахийна а волуш, уьш гондахь, масалан, хӀара вазвеш дуй, возвеличивать веш, иштта и латтар, иза хьарам ду, иза мегаш дац. И дуьххьара дакъа ду. ШолгӀа дакъа цхьаъ чу веача, я хьан вогӀуш волу стагана дуьхьал хьалагӀаттар. Шен мажлисера. И адам, масалан, цунна дуьхьал воьдуш, и встречать веш хьалагӀаттар, я цуьнга, масалан, салам-маршалла хатта, масалан, хьалагӀаттар, я, масалан, и машен чуьра вахьвуссуш гӀо дар, я цунна, масалан, цхьа хьаэца езаш хӀума йолуш иштта хьалагӀаьттина цунна дуьхьал вахар, я, масалан, цхьа адаман цхьа хаза кхаъ хилла, и хьан вогӀучу хенахь цунна дуьхьал хьалагӀаьттина тӀевахар. Иштта эза меттигаш уьш ша хьалагӀатта мегаш долу хӀума ду. Даже цхьаболу Ӏелимнаха мустахьаб, суннат ду иза аьлла. Цунна далилаш хӀун ду те аьлча? Абу СаӀид ал-Худрис боху, Къурайзатехь болу нах, уьш ша СаӀд ибн МуӀазо дина долчу хьукмана реза хилира уьш. Пайхамар СаӀд хьавало аьлла геланча вахийтира. СаӀда шен вир тӀехь хьавеара иза. И маьждиган герга веанчу хенахьа, ансарш хьалхаваьлларг хир ма вай СаӀд. Пайхамар элира ансарш: «قوموا إلى سيدكم», аьлла. хьал гӀовтта дуьхьал шайн элан, أو خيركم, я шайх дикох волчун элан, иштта деана. ТӀаккха кхечу риваятехь билгалдаьккхина, хьал гӀовтта цунна дуьхьал гӀо аьлла, хӀунда, فأنزلوه, эцу тӀера вахьа ваккха иза, эцу эмкал, вай эцу виран тӀера, хӀунда аьлча цомгуш хилла иза. ТӀаккха иштта, масалан, цхьа генара хьавогӀуш хилча, хьавогӀуш верг тӀеэца, хьалагӀеттина цунна дуьхьал вахар, иза мегаш хӀума ду. Иштта и магарна тӀе нисво КаӀб ибн Малик, цунна дийцаро. Иза Табук гӀазоте ца воьдуш цӀахь сецчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цаьрга бист ца хуьлуш, цул тӀаьхьа Дала аят доссийна, царна бехказло елла дех дийцар ду-кх иза. И аяташ диссина цунна и тоба къобалдина аьлла, и кхаъ хилла, нах дуьхьал кхетта-кхеттачо кхаъ боккхуш, поздравлять вора иза. Иштта и маьждиг чу ма ваьллехьа, ТӀалхьат ибн Ӏубайдуллах суна дуьхьал хьалагӀеттира бах КаӀбо. Хьала а гӀеттина, сихвелла суна хьан тӀе а веана, соьга куьг а делла, соьга со поздравить вира цо. И воцург кхин цхьа а мухӀажирша хьала а ма ца гӀеттира, ولا أنساها لطلحة бах КаӀбо. И ТӀалхьас дина долу хӀума цкъа а ас дицдийр долуш ма дац иза. Оццул чӀогӀа цунна асар йина-кх цо, цо дина долчу хӀуманна. Цундела, масалан, хьавогӀуш волчу стагана дуьхьал хьалагӀаттар, я цхьа кхаъ хир волчу стагана дуьхьал хьалагӀаттар, иза цу хьадисаша гойту вайна мегаш хилар. Амма стагана хьалагӀаттар, то есть ради него хьалагӀаттар эр ду-кх вай. Масалан, цхьаъ вай хевшина Ӏаш ду, цхьаъ хьан чу ваьлча, нах хьалагӀовттакх, юха цуьнга салам ло, я цуьнгара салам хьаоьцу. Иза في جوازه نزاع боху Ӏелимнаха. Цигахь и магар, ца магар хьокъехь Ӏелимнехан разногласие ю. Цхьаболу Ӏелимнаха хӀун боху? Нагахь санна Ӏелим стагахь валахь и чу ваьлларг, я цхьа паччахь валахь и чу ваьлларг, я да-нана далахь иза, فهو جائز, иза мегаш ду боху. Нававис боху: وأما القيام فالذي نختار, амма хьалагӀаттар вай хоржуш дерг, أنه مستحب لمن فيه فضيلة ظاهرة من علم أو صلاح أو ولادة أو ولاية مصحوبة بصيانة. ТӀаккха нагахь санна хьалагӀаттар вай суннат лору Ӏелим стаг валахь, дика стаг валахь, тӀаккха я да-нана далахь, я, масалан, цхьа урхаллин тӀехӀоттийна стаг валахь, адам лардар иштта, масалан, и хӀума долуш. Иштта нагахь санна цунна лерам беш, рияъан доцуш, и цхьа вазварна а доцуш, иштта далахь, иза فيجوز القيام, иза мегаш ду хьалагӀаттар. ТӀаккха даже Ибн Ӏакъила, хӀара жайна яздинчо аьлла, иза суннат ду иза аьлла хьалагӀаттар. Ден-нана гӀаттар, нийсо еш волчу имаман хьалагӀаттар, тӀаккха Ӏелим стаган, Делах кхоьруш болчу нахана хьалагӀаттар, иза суннат ду иза аьлла далийна. ТӀаккха иза далилаш, хӀинца вай лакхахь далийна долуш долу далилаш, уьш далилаш даладо хӀокхунна. Иштта цу далилашах ду Ӏаишат дийцинарг. ФатӀима, пайхамар йоӀ, иза كانت إذا دخلت عليه قام إليها. ФатӀима пайхамар волчу чу яьлчи, пайхамар хьалагӀоттара цунна дуьхьал. فأخذ بيدها وقبلها, цунна куьг хьаоьций, куьг тӀе бат йоккхура пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен йоӀе. وأجلسها في مجلسه, шена улле ваха а йора цо иза, или шен метта ваха а йора цо шен мажлисе. Пайхамар чу ваьлчи, قامت إليه, ФатӀимат хьалагӀоттара цунна дуьхьал. فأخذت بيده, ФатӀимато шен ден куьг хьаоьций пайхамар, فقبلته, бат йоккхура цо. Юха ваха а вора цо шен метте. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимнаха хӀун аьлла? ХӀинца вай дуьххьара хьахийнарг иза мега аьлла Ӏелимнах бара. Цхьаболу Ӏелимнаха цхьа новкъара вогӀуш валахь, мегар дац цунна хьалагӀатта аьлла чу ваьлча. ТӀаккха нежелательно ду аьлла хьалагӀаттар. Но и нежелательно ду аьллачара исключение ю да-нана диссалц аьлла. Я нийсо еш волу имам виссалц аьлла. Амма наха Ӏадат лаьцна долуш долу хӀума, чу мел волчун хьалагӀаттар, масалан, хевшина Ӏаш болуш, хьала а гӀуьттуш, чу мел волчун, масалан, иза уже суннат хилла нахана юккъахьа, иза цхьаболу Ӏелимнаха и дитар гӀолехь ду аьлла. ХӀунда аьлча цигахь хало йолан дела, дитар гӀолехь ду аьлларш бу. Масалан, иттаза, пхуьйттаза хьалагӀотта цхьаволу стаг хьалагӀитта везаш хуьлу. Цхьаболчара иза дитар гӀолехь ду аьлла, цхьаболчара иза хӀумма а дац аьлла, мегар ду аьлларш бу даже. ТӀаккха Ибну Таймияс баха: لم يكن من عادة الصحابة, сахьабашийн Ӏадатах дацара хьуна, أن يقوموا للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарна хьалагӀиттар. Ойла е, пайхамарна хьалагӀиттар цуьнан Ӏадатах дацара. ХӀунда? لما كانوا يعلمون من كراهة لذلك. ХӀунда аьлча царна хаьара пайхамарна и ца дезий. ولا كان يقوم بعضهم لبعض. Я уьш ша вовшах цхьаъ чувоьлча хьала а ца гӀуьттура хьуна уьш баха. والذي ينبغي للناس, наха дан дезарг хӀун ду баха цо? Шайхул-Исламас: أن يعتادوا السنة في ترك القيام المتكرر للقاء. Иза наха суннат дина лаьцна долуш долу хӀума дуй, суннат доцуш, иза Ӏаддита деза. И хӀун ду? Стаг чу мел волу хьалагӀиттарш. ХӀинца олучу вай ала там бу, но тахана вайна юккъахь стаг чуваьлча, къаьсттина цхьа динах ца кхеташ болу нах, тӀаккха баккхий нах, масалан, уьш чубевлчи, хьала ца гӀеттича, хьо гӀиллакх доцуш ву эр ду. Шозза, кхузза чуваьлча хьалагӀеттичи, хьо гӀиллакх доцуш ву эр ду, хьоьца, масалан, цхьа дов хир ду. Иштта меттехь хӀун дан деза аьлчи, алхьамдулиллахӀ, Дала хало ца йина вайна иштта меттехь. Ибн Таймияс кхидӀа а баха: ولكن إذا اعتاد الناس القيام. Нагахь санна нехан Ӏадат далахь хьалагӀиттар, وقدم من لا يرى كرامته إلا بالقيام له. Нагахь санна стаг чуваьлча, ахь хьалагӀеттичи бай цунна лерам ца бина аьлла хеташ волу стаг хьан чуваьлча, масалан, воккханиг ву-кх иза вайна юкъахь. Масалан, бер чудаьлча хьала ца гӀаттарх цхьаммо ца олу-кх ахь цунна лерам ца бина аьлла. Воккханиг чувеача, ахь цунна лерам ца бина олу хьала ца гӀеттича. Иштта церан Ӏадат далахь. وإذا ترك ذلك توهم بغضه وإهانته. Нагахь санна хьо хьала ца гӀоттуш Ӏийча, хьуна и ца веза, я ахь и ца лору аьлла, иштта хӀума хир далахь. وتولد من ذلك عداوة وشر, и бахьана долуш цхьа цабезам, мостагӀалла хьан хир далахь, فالقيام له على هذا الوجه لا بأس به, иштта хьолехь хьалагӀаттар хӀума дац хьуна боху. وإنما الأعمال بالنيات, Ӏамалш нийяте хьаьжжина ю. Цундела вайна юккъахь барт хилар, тӀаккха нахана юккъахь цхьа дӀакъехкарш ца хилар, иза лардан деза. Иза лардар гӀолехь ду, иштта стагана хьала а гӀеттина, цхьа а проблема йолуш хӀума дац. Иза даже и масийттаза чуваьлчи, я сих-сих, масалан, и чуваьлча хьалагӀаттар, кхиниг цунна тӀаьхье, кхиниг чуваьлча хьалагӀаттар, я иштта Ӏадатехь далахь, и вай ца дича, масалан, ахь и стаг ца лерина эр долуш хӀума далахь, я кхин далахь, тӀаккха хьалагӀаттар хӀума дац иза. Иштта баха Шайхул-Исламас: وإذا كان من عادة الناس إكرام الجائي بالقيام. Нехан Ӏадатах далахь, нехан Ӏадатах далахь, хьавеанчун дуьхьал, хьавеанчун хьалагӀаттар. ولو ترك, хьал ца гӀоттуш ахь и дича, لاعتقد أن ذلك لترك حقه, цунна моьттар далахь, иза хьара хӀокху стеган хьакъ лар ца деш ву-кх иза, أو قصد خفضه, я и сийсазвеш хьал ца гӀетти-кх иза. ولم يعلم العادة الموافقة للسنة. И чуваьллачунна суннат муьлха ду ца хаьа-кх цунна, суннатехь муха хӀун лело деза, суннатехь дерг хӀун ду цунна ца хаахь. فالأصلح, боху цо, гӀолехь дерг, дикох дерг, أن يقام له, цунна хьалагӀаттар гӀолехь ду хьуна. ХӀунда ду? لأن ذلك أصلح لذات البين. ХӀунда аьлча цо вайна юккъахь йолу марзо иза чӀагӀйо. وإزالة التباغض والشحناء. Иза иштта вайна юккъара баккха оьгӀазалла, хьагӀ, гамо дӀайоккху цо тӀаккха. Цундела хӀинца хийла нахана хьо чуваьлчи, хьо хьал ца гӀеттича, масалан, воккха стаг, кхин верг, царна суннат ца девза, я дийцича тӀе а ца лоцуш, ца кхета уьш. ТӀаккха вовшах цхьа дар-дацарш хуьлу, юха хьо дӀавахча хьуна гӀийбаташ до, гӀиллакх доцуш стаг ву хӀара, важа, я ахь дуьйцуш йолу бакъо а, и бахьана долуш тӀе а ца оьцу цара, кхидӀа даже ахь дуьйцуш долу хӀума суннат иза. Цундела иштта хьолехь, даже и хьуна сих-сиха гуш валахь и стаг, и чуваьлча хьалагӀаттар хӀума дац, иза дикох ду, хӀунда юкъаметтиг ларъеш, вовшаха и оьгӀазалла, и хӀума ца хилийта. Тем более и стаг и суннат хӀума, масалан, дегкъал чу юхуш болчу нахана хьалагӀаттар суннат дац боху цо. ТӀаккха и суннат цунна и девзаш дацахь, и муха хӀун ду ца хууш хилчи, цуьнца и девне ца вуьйлуш, и хӀума Ӏаддитар гӀолехь ду. وأما من عرف عادة القوم الموافقة للسنة. Амма, масалан, суннат девзаш волу стаг, тӀаккха суннатехь дерг иза, кхо элира, сахьабаш ца хилла, шаьш цхьаъ кхиниг хьан чу веача, каждый раз хьалагӀуьттуш хӀума лелош ца хилла цо. Сахьабаш хӀун деш хилла, цхьаъ хьан тӀевогӀуш волчун дуьхьал хьалагӀоттуш хилла уьш, я генара вогӀуш волчун хьалагӀоттуш хилла уьш, я газ дукха яьлла волчун хьалагӀоттуш хилла уьш. ТӀаккха иштта меттигаш иза суннат ду, я цхьа стагана кхаъ баккха хьалагӀовттуш хилла уьш, я цунна цхьа кхаъне хӀума хилча хьалагӀовттуш хилла уьш цунна тӀебаха. Иштта уьш суннат ду. Амма хевшина Ӏаш волуш цхьа тӀевеача хьалагӀаттар, уьш вовшах хьалагӀиттар лелош ца хилла цара аьлла. Амма и ду суннат бах, масалан, и ца леладар, царна юкъахь лелаш ца хилла иза бах. И хӀума девзаш волу стаг, масалан, чу ваьлча, хӀинца вай вовшах цхьаъ чу вели-кх, каждый дийнахь гуш ду-кх вай, масалан. Цхьа ганза дукха хан яьлла а вац со хьуна, я суна хьо газа а дукха хан яьлла а вац. Суна а, хьуна а суннат девза-кх вай, цхьа бусалба вежарий ду вай, и некъ, суннат, иза Ӏеламнехан дешнаш девзаш ву со. Масалан, со хьо волчу чу ваьлча, я хьо хиъна Ӏаш волуш, хьоьга салам делча, ахьа вахьа а хиъна, и салам хьаэцар хӀума дац. فليس في ترك ذلك إيذاء له. Иштта волчу стагана хьо вахьа хиъна Ӏарха, хьала ца гӀаттарха цхьа а зе дац бах. Амма и ца кхеташ болчу нахана цигахь гӀолехь дерг хӀун ду, аслехь дерг хьалагӀаттар ду. ХьалагӀаттар гӀолехь ду. ХӀунда аьлча вай лардан дезаш дерг уггар чӀогӀа иза, вайна юкъахь йолу меттиг, вай барт ларбар, вовшах оьгӀазло, хьагӀ ца хилийтар, тӀаккха гӀиллакх дац бохуш хьуна хӀуманаш ца дийцийтар, и хӀуманаш тӀех чӀогӀа лардан дезаш хӀума ду. И хӀинца вай хьахийна долу къамел, иза Ӏеламнехан къамелаш ду, шадерриш Ибн Тайми, Ибн Къайим, Ибн Касир. Иштта ца магош долу, тахана современный долчу хӀуманах, Ӏеламнаха Ибн База бах, нагахь санна, масалан, учитель чу ваьлча, каждый раз урокана хьалагӀиттар. Иза ца мега аьлла. Иза эцу стагана, хӀинца вай ма-аллара, лакхахь цу стагана цхьа лерам беш, иштта хьалагӀаттар хӀума дац, ну, и обязывать дина хуьлий, как бы цхьа, цунах строй йина, цхьа закон дина, и хӀума мегаш дац. ХӀинца кхин а хаа дезаш долу стагана хӀума хӀун ду? Цхьаволу стага шена, хӀинца даже, цхьанахь мажлисе чу ваьлча, цхьаъ шена хьала ца гӀеттича, цхьа дага хӀума догӀу цунна. ХӀара шена хьала ца гӀетти-кх иза аьлла. И цу хӀуманах хаза нехан санна чӀогӀа ларвала везаш ву иза. Хаза нехан санна чӀогӀа ларвала везаш ву иза. И ойла шена дагаяийтарх. Ларвала везаш ву стаг цунна тӀехь гӀийбаташ дарх. Ахь деш долу гӀийбат стагана, масалан, чу ваьлча хьо даже и хьуна хьала ца гӀеттинехь а, цунна хьуна гергахь и хаза гӀиллакх, масалан, цо ца гайтинехь а, цо динарг шена тӀехь, масалан, фарз ма даций цо Ӏадитинарг. Уггар дукха, масалан, вай аьлча а лаккхара барам хьалаьцча, суннат ду-кх цо Ӏадитинарг. ТӀаккха ахь дӀа а вахана цунна гӀийбат дар, и уже доккха къа ду. Не жима къа, а доккха къа ду. И цхьа къа ду хуьлуш, именно и хьалагӀиттарш, и ваххийшарш, и эцу хьокъехь наха лелош дерг. ШолгӀаниг хӀун ду? И стагана ша чу ваьлча шена хьала ца гӀеттича дага хӀума дар. Хьажа, шена хьала ца гӀеттинарг, суна хьала ца гӀеттинарг бохуш ду, цхьа вайга хуьлу-кх иштта. Ша гуттар а чӀогӀа цхьа хӀума ду моьтту-кх цунна. Цу хьокъехь бах. ТӀаккха шена адамаш хьалагӀаттар дезар, и хьала ца гӀеттича цунна цхьа гамо хилар, и цунна ларвала веза. МуӀавията дийцинчу хьадисехь дуьйцу. Иза Ибн Зубайр волчу вахара, Ибн Ӏамир волчу вахара. Ибн Ӏамир хьалагӀеттира МуӀавия, элчан сахьаби, и вогӀучу хенахь. Ибн Зубайр хиъна Ӏаш вара. МуӀавияс элира Ибн Ӏамире, хьалагӀеттина волу: «اجلس, вахьа. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول». Суна пайхамар олуш хезна хьуна: «من أحب أن يمثل له الرجال قياما فليتبوأ مقعده من النار». Шена нах хьалагӀиттар дезаш верг, цо шена жоьжахати чохь меттиг кечйойла аьлла. Цундела эцу ойланах ларвала веза стаг, эцу хӀуманах ларвала веза стаг, иштта ойланаш ян мегар дац. ТӀаккха хӀинца вай дийцинарг шадерриг а хьалаьцчи, хьалагӀаттар бохуш долчу хӀумангахь доцца вай аьлчи, цхьа хьалагӀаттарш, масалан, паччахь я хьалхаваьлла стаг я баьчча охьахиъна а волуш, цунна гондахьа нах лаьтташ балахь, и вазвеш, возвеличивать веш. Цунна хенара нах, цул баккхий нах, масалан, иза мегаш дац. ШолгӀаниг стаг хьавогӀучу хенахь цунна дуьхьал хьалагӀаттар, и встречать веш, масалан, цунна гӀо деш, ганза дукха ха яьлла волу стаг хьавогӀуш цунна дуьхьал хьалагӀаттар, я цхьа кхаъ хилла волчу стагана, цхьа ниӀмат шена хилла волчу стагана цунна дуьхьал хьалагӀаттар, иза мегаш ду, даже мустахьаб ду аьлла Ӏеламнаха, суннат ду иза аьлла. КхоалгӀа дерг иза хевшина Ӏаш болуш чуваьллачу стага цунна дуьхьал хьалагӀаттар. Цунна дуьхьал гӀоттар доцуш, просто цунна дуьхьал гӀотта кхо цунна лерам беш. Иза Ӏеламнахана юкъахь разногласие йолуш момент ю. Цхьаболчара ца мега аьлла, вукхара мега аьлла, тӀаккха даже ца мега аьллачара а мега аьлла, иза маца, нагахь санна и чуваьлла волчу стага хьо хьала ца гӀеттичи, ахь шена лерам ца бина аьлла нахана юкъахь лелаш ойла елахь. Воккханиг чуваьлча хьала ца гӀаттар вайна юкъахь лелаш дерг хӀун ду? ГӀиллакх ца хилар ду-кх. Иштта и лелаш далахьа, тӀаккха суннат я девзаш вац и стаг, я ахь девзайчи тӀеоьцур долуш вац иза, хьо хьала ца гӀаттарах кхин а доккха фитан хилла, масалан, кхин а доккха ахь дуьйцуш долу, масалан, цунна хьаоьцур дац-кх цо, масалан, хьо гӀиллакх доцуш ву аьлла. Иштта и момент йолчохь, наоборот, гӀолехь дерг стаганна, даже и хьалагӀаттар нежелательно ду аьлла волчу стага, гӀолехь дерг иштта долчу меттехь хьалагӀаттар ду боху. ГӀолехь дерг хьалагӀаттар ду. Цундела вай хьокъехь иштта тахана лелаш долу хьолаца, масалан, стаг ахь чуваьлча воккха стаг, тем более хьуна и иттаза гуш валахь а, масалан, хьо цунна хьалагӀотта, хьо цунна лерам беш, масалан, и юкъаметтиг йоха ца ян, и иштта меттехь гӀолехь хир ду иза, цунах доккха фитан хуьлуьйтучул. Иштта доцца Ӏеламнаха хьахийна къамел ду иза, хьакха иза сан къамел дац шуна. Иштта хьал ду, цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.